Cho, audience. Ai, sir, ya. Cho, mic on masālu na. Program singau ko jikai la. Ishi audience bing seat masamphangrangakha hiwui hili kahāng tarākha leileiya, hivākla kharāmilāklu, stage wui mangā chang hili. Program ni hangphang mai sāna haina. Ishiwui participants katonga stage wui left wing hili report kasā mihaolu. Hāngluishit kahai competitors bing stage wui left wing li report kasā mihaolu. Ningshilāk haira, yarui katongana chingri eina hithāda ngarailaga, zingyatna mamathā sālala ara ithumwui program hi singkha khavai sāhaosei. Arui ngazin, the 31st TKS General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet 2022 hili, duet competition wui ngayā hili ishina competition hi mangā khuivā mamānhaora. Chieina ishi program haophok khavai sāmamānusei. Opening prayer hi Shimreisā Zingkhai, Cultural Secretary, SANSAna sāmihaora. Chiwui thili welcome and presentation hi Ngalayo Makhan, Finance Secretary, TKS na singkhamira. Seihā sāsa. Lukhamashan leishina pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara, zimiksho kathar, mirin kathar, nana ngarumsangmilaga ithum sāki kaji, vāki kaji, katongkhali nana zangmida Vara ringkaphā atam sāngasak kahai chiwui vang kachungkha ningshi. Arui atam hitharanla ithumna Varena mangāli ngahānluiki kaji program ready sāserhaira. Na rāzangmida ringkaphā atam sāngasakmilu da saikora hi ithumli tangmi Proho Jishu Khristawui ming singda sākasāna. Amen. Ningshilāk haira, ajala latluida ningshitdalei. Ajawui duet competition wui judges athangwui eina ithumna theirāhaira kala seat la khuimihaira. Anili Tangkhul Katapnao Saklongwui eina ringkaphā ningkashiwui pānglan sāngaidalei, anili rākhuimi ngasakngaidalei. Ishi president na kha hand over sāmiranu. Ishi president Mister Shimrei Raising na hand over sāmiranu. Memento kala shawl akha present sāngaidalei. Khare sāda, Kuiru Sorichan Nakhedei, Director, Echo School of Music. A hi talented sālāk kahaiya, kachikathāna any kind of music tamkhangai tharan awui school li chānrāmilu, Ukhrulli kala Imphalli shoidalei, ana ithum khanuithot kachungkhali shape sākahai khararnao akhana. Khanuk eina yangkha ngalā mathālāka, kha manga eina yangkha mirshoklākdalei. Ningshilāka amei Sorichan na chi zimiksho hithāda ithumwuili rāzang khangami vang. Ngalānaobing kashim sālu, a ngalā khuira. Kha ina kakhane sāda yaronnao akha introduce sāmingaidalei. Yaron khamathā kala talented sālāk kahai yaronnao, Kuiru Mavatmi Kasar. Yaronnaona mathālāk eina yangkhuimilu, Academic Dean, Sentinel College. A hi lyricist, like, laa kakapi, composer kala singer akhana. Ithumna katongna kathei, Chanrei Team kajiwui laa kachungkha, Longkazata Uru, Khamorna Mahāngrak, kachikathā laa hi ana kapiser jina, talented sālāk kahaiya musician akhana. Saikorana ishiwui judges khaniwui vang panglāk eina pāng kaphemisa. Kala aja ithumwui alungli guest artist sāda special appearance wui vang Kuirumla Yursari Ngalung, ara kasom moshi onhaira, ana stage li kakāmiranu. Ithumna alila pānglan akha sāmingaidalei. Kashim sāmilu, Hunphunnao ngasāhaira, Ringwuinao ngasāsai. Aja zimiksho awui khamathā rock shot china ithum saikorali entertain sāmira. Yursarila kachungkha ningshi program hili rāzangkhami vang. Ningshilāk haira. Ithumwui alungli President, ishiwui Kathok Tamnao Longwui former President, Mister Yusem Varamlila ichina acknowledge sāmingaidalei memento eina ngasoda. Ishiwui sub zone akhana, kala sub zone hiwui former president sākasāna, aja ringphālāk eina ithumwui alungli rāngarumkhami chiwui vang acknowledge sāngaidalei. Ningshilāk haira, introduction kala presentation hi hina khangachang sāhaoka. Saikorali leikhayang ya ngasāranu. Miss Ngayaloli, Ngalayoli, ningshilāk haira. Arui, ithum shimli pamlaga yangda khaleibing YouTube li, TTE wui channel li yangda khaleibing, hiwui context hi chiyākha matheisālapai, sor sor kazingrot lei arui hi. Pheihop mayangtāpaila leiserda leiya, hili pamda khaleiya ishi saikorawui hi. Kha ishi program hi mangā khuivā mamānkhavai sāhaosei. Arui duet competition haophokpaimeikhavai, ina judges bingwui criteria kateonao hāngtāmihaoga. Duet kaji hi technical sālāk eina mayangmara, Lungchanlawui duet kasā sāhaida mi khanina perform kasā chili refer kasā sāra. Kakhaneli lāsak khamathā hi judges bingna kathāda yangrakhala jiakha khareli, akhon khamathā, khangacham, chi melody chi yangki kajina. Kakhaneli shongza khamayon, laa sāda khaleibingwui rhythm chi kathākhala kaji chi yangra. Kakathumali, athumwui presentation kala performance, stage presence chila yangki kajina. Khanaowa sāda athumna theingasak khangai hiya, ajawui competition hi marks wui basis eina mazatmara. Judges bingna review mimamānlaga chiwui athishurda athumna winner pangkhuiki kajina. Chieina, arui ishiwui competition hi mahaophokrangakha, ishiwui khayāshikpaiya guest rāda khalei yur sāri Kasomoshina atam khuimira, ana stage li kharāmihaoranu. Cho, kazingna panglāk eina rosālala, ithumna kazing kharoili pangmeida ali welcome sākhuisa cho, yaruina. Hello, check. Oh. Hello, check. Hello, check, check. Pheikāritmei, mikakla makā, mamachuksangrar mathākhamei. Iya iwui ram kazat, vāshungrala ina kakahaora, kakham kharar zingrot lungli. Zatmamānda shongfa mamachai, katharan zingram kathar shoknido. Katharan zingram kathar shoknido. Malaiser haola, leikashapingla, kasemana lam malai haola, ringkaphākhui thuihao. Ili makhang mathotmi marala, kharong fura yangkhuilākra. Kali atang sānido mirin, kachihān eina kharong chingda lei. Kachihān eina kharong chingda lei. nana unghaoka, akashimangla karāfulo. Nganai maman haira, ngasanglui marava shunglāk haora. Yanglu kaho saiphok haira, zat mamanda shongfa horchāngri, zat mamanda shongfa horchāngri. Shokhaira zingrang kathar nawui vang, shokhaira zingrang kathar nawui vang. Ningshi. Ningshilāk haira. Ara ishi competition hi mangā vākhavai sāmaman haosei. Serial number 1 to 9, ishiwui unit chikowui leidaleiya. Athumna backstage ngarān maman haira. Chieina khare sāda serial number 1 li atam milei. Contestants bingna akhashi sound check sāmilāklu. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Aksama monitor arba jing jing lako. Hipa ito. Adai monitor. Yarui saikorali leikhayā ngazin. Arui ini contestant number 1 na, inina sāki kaji laa title na Okthui Won. Hello, check. Yaola. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello. Hello, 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 check. Hello, check. Shāra, shāra. Hi bai sai ko bai na. Acha. Bogau da. Nali langkhamayon masamphangluimara, leishiya changrahor ngayāshong. Okthui won chungmeida rālala. Okthui won chungmei samphanglala. Nali langkhamayon masamphangluimara, leishiya changrahor ngayāshong. Okthuina kahak rālala. Shimkhurna mamayāmilala. Iniwui tuingashit mangacheiluimara, kaphaning mangacheiluiasa. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awunna pazāhaora, tingnana lathinghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Yangvālu tingnā rahābingli. Yangkālu kachāng sirābingli. Shon katharla shonhaira, changrahorla shokhaira, iniwui leikashi mataimei. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awunna pazāhaora, tingnana lathinghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awunna pazāhaora, tingnana lathinghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Kha iniwui leikashi mangachei. Ningshilāk haira serial number 1 li. Yarui kathā arui chi mamathā. Cho, ara hi mathāngai mathāsangra. Kakhaneli serial number 2. Yaruina panglāk eina welcome sākhuisei. Mic check akhashi sāmilu. Hello, hello. Hello, check. Hello, hello. Hello, hello, hello. Okathui won chungmeida rālala. Okathui won chungmei samphanglala. Nali langkhamei won masamphangluimara. Leishiya changra ho ngayāsho. Okathuina kahaprālala. Shimkhurna mamayāmilala. Iniwui tuingashit mangacheiluimara. Kaphaning mangacheiluiasa. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awonla patāhaora, thingnānala thenghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Yangvālu, thingnā rahābingli. Yangrālu, kachāng sirābingli. Shon katharla shonhaira, changra horla shokhaira, iniwui leikashi mataimei. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awonla patāhaora, thingnānala thenghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awonla patāhaora, thingnānala thenghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Sure. Ningshilāk haira. Cho, yaruina mathālāk eina akhashi kaphemilu last, cho. Ara kakathumali, serial number kayākha marao? Serial number 3 na atam khuimihaoranu. Hello. Hello. Hello, check. Hello, hello. Hello, check. Okthuiwon chungmeida rālala. Okthuiwon chungmei samphangrala. Nali langkhameiwon masamphangluimara, leishiya changrāhor ngayāshong. Okthuina kahap rālala. Shimkhurna mamayāmilala. Iniwui tuingashit mangacheiluimara. Kaphaning mangacheiluiasa. Zingkumna kathuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awonna pātāhaora, thingnānala thinghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Yangvālu thingnā rahābingli. Yangvālu kachāng shirābingli. Shonkatharla shonhaira, changrāhorla shokhaira, iniwui leikashi mataimei. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awonna pātāhaora, thingnānala thinghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Kha iniwui leikashi mangachei. Ishi hi mathākhangai mathāda leiya. Kazingla rokhangai ro. Kathā ishi audience bing, 3D movies kathā hi mayanghaira do? Aja ishi stage hi 4D li zatda khalei ko yo. Kha ringphālāk eina ishina lumlaolāk eina hithāda mayonvāluisei. Volunteers bingna hiwui stage li kateonao adjustment sāmung. Ngathorwui zingram kahor kaprāda, vānaona lasai, masina riri phan. Awona yungivai, pheichat kasā thāda, leishi ning mayunga, iram kayāngli yaokazat. Leishi chingra, leishi chingra, Avāram ngalei, Avāram ngalei, Varena somiga hayarang lei. Phaning chingra, phaning chingra, Iwuiram ngalei, iwuiram ngalei, Varena khamiya lemmechi singda. Ava ngalei mahong ngasakse. Nganuilakha atam phaningnung leishiya, yongshang yongda za, kachonla makhalei thai. Ramna veilinga rasa, thingthei phāshai zatda, hunna kawui lungli, leichui thāda pamthuihai. Leishi chingra, leishi chingra, Avāram ngalei, Avāram ngalei, Varena somiga hayarang lei. Phaning chingra, phaning chingra, iwuiram ngalei, iwuiram ngalei, Varena khamiya lemmechi singda. first round of our today's performance, the traditional round. While we wait for the ladies for the next fusion round, we have a special appearance, a body show from the Bodybuilders Association of Ukhrul District. Please put your hands together and welcome the bodybuilders. Good evening to one and all. Ishiwui online viewers bing, pung apaira da pao samphangda leiya. Stage li shokda khalei hi Titanic khila maningmana. Hili mangāli pamda khalei ishiwui yaruibingli mathālāk eina, ningai mathālāk eina thāda yangsālu. Tangkhulli phaomeithui kajibing hi, hibing hi sāki kajina. Ningshilāk haira ishi volunteers bingli, stage hila mathālāk eina clear sāmida ishiwui rānya hi mangāvā khavai sāluihaosei. Ishiwui audience bingwui zakmai sāngmeida theingasakngailala, ara audience li goodbye hānglaga contestants bingli yangkhavai sāhaosei. Serial number 1, 2 and 3 na perform sāmihaira, ara serial number 4 na tamkhuimihaoranu. Yaruina panglāk eina welcome sākhuiluishitsei. Hello? Sound check sāmilu. Hello, hello, check. Leikhayā ngazin. Arui inina laa sāki kaji title na Ram Kazat, inina serial number 4 na. Chungda chungning, ni chunglei kashiwui ning, ringkaphāla ringphai ning kachotla chot, kha mahāngshok karmana iningna. Nali leishiya da mahānglala, iwui ning hi nali mikahaina. Nali leishiya da mahānglala, iwui ning hi nali mikahaina. Thumda thumning, li thumlei kashiwui ning, ringkaphāla ringphai ning kachotla chot, kha mahāngshok karmana iningna. Ini achak yangkahai pam hili, mikhon mikhak makashā pam hili, ningli maphaning kasā atam hili, ini pamphei hili rāngasamkhui. Ram kazatda bingna kongphei kānda vai, hankhaung chi tharan kongpheili ngazang. Ram kazatda bingna kongphei kānda vai, hankhaung chi tharan hāngkhangai hānga. Ram kazatda mibingli ngacheeya. Ram kazatda bingli mangacheelu. Ram kazatbing huihaora ungsa. Ram kazatbingwui phei hopvākhuilu. Thank you. Thank you. Leishina ning mayungna sāmihaira, serial number 4 na. Ishi audience bing akha sāsānai, smartphone singser lei. Ishi mood hi kateonao upgrade sāhaosei kathā. Flashlight on sākhuilaga thāda. Athum hi. Athum laa sāmamān thāda, hithāda katong file sāsei. Cho. Thākha ara serial number 5 li atam milei, yaruina mathālāk eina katom mili da welcome sākhuiluishitsei. Hello, check. Hello. Arui inina laa sāki kajiwui title na Mangshong Joileimun. Hello, check. Ningshilāk haira. Arui hiwui thili serial number 6. Serial number 6 na atam khuimihaoranu. Yaruna ringphālāk eina welcome sāluishitsei. Check, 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 check. Check, check, check. Check. Malahānluimara, ara nawui maramli mangathingluimara, ning hina nali mashurāluimara, nana kazat pam kachida, zatulu nawui phākhamei, nawui ningkachāng mirin chili shaphaira leikashi mangashanangluilu, shaphaira leikashi mangareiyangluilu. Hunna hunkhangarum, mirin peida kashai, ina theileikashi mateo mapai mako. Imikli ningli chuiya, lamthingmei kachi thāda, zatulu nawui phākhamei, nawui ningkachāng mirin chili shaphaira leikashi mangashanangluilu, shaphaira leikashi mangareiyangluilu. Makhanangluilu, ning masholuilu, Chamkahai wuklung hili mangashānungmilu. Hunkasam kaphang china, hunkawon khangarum china, shaphao khalei kashi. Shaphaira leishi, mangashānungmilu. Shaphaira leishi, mangaraiungluilu. Shaphaira leishi, mangashānungmilu. Thank you. Ningshilāk haira, serial number 6 li. Kathā yarui maringphāli? Mathākhangai mathākhavai sāhaosei. Ara serial number 7 li stage li welcome sākhuisei. Serial number 7, yaruina mathālāk eina pāng kaphemilāksei. Kachāng sirābingli. Shon katharla shonhaira, changra horla shokhaira, iniwui leikashi mataimei. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awonla patahaora, thingnanala thenghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Kha iniwui leikashi mangachei. Serial number 7. Ningshilāk haira. Arui ishiwui next contestant, serial number 8 li atam milei. Yarna, panglāk eina welcome sākhuiluishitsei. Hello. Check, check. Ina contestant number 8 na. Ina sāki laana Okthuiwon. Okthuiwon chungmeida rālala. Okthuiwon chungmei samphanglala. Nali langkhamei won masamphangluimara, leishiya chāng rāhor ngayāshong. Shimkhurna kahak rālala. Okthuina mamayāmilala. Iniwui tuingashit mangacheiluimara. Kaphaning mangacheiluiyasei. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awonna pātāhaora, thingnāna thinghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Yangvālu thingnā rahabingli. Yangvālu kachāng sirabingli. Shon katharla shonhaira, chāng rāhorla shokhaira, kha iniwui leikashi mataimei. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awonna pātāhaora, thingnāna thinghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Zingkumna kānthuihaora, atamna longthuihaora, kha iniwui leikashi mangachei. Awonna pātāhaora, thingnāna thinghaora, kha iniwui leikashi mangachei. Kha iniwui kaphaning mangachei. Kha iniwui leikashi mangachei. Thank you. Ningshilāk haira, contestant number, serial number 8. Ara, ishiwui khanaowa participant li welcome sākhuiusei. Serial number 9. Hello, check. Hello. Hello, TKS. Good evening. Iwui amingna Shanring kala ingsodapawui amingna Worngam. Ini hi original laa sāki kajina. I kala amei Maya, ishi ithumna compose sākahai laana. Kala laa hi gospel na. Ithum dong sā. Tingting nana shankharā thāhao. Imikna nagathara ngasāsungra. Sikafu kachot lungli vaokharā kho. Ina shāda iwui mik hina ngasāchingra. Chap, chaplala kakhanang mavāra. Zat, zatlala vākashung mavaima. Iwui charana nawui pāngarā. Kakhanang lungli ngasāmkhavai ara nali yamrāra. Iwuklung hina ngashun ngayā nalila sāchingra. Iwui yangla, iwui thamla, nali mihaira. Iwui shongfa, iwui mirin, nana hormira. Chap, chaplala kakhanang mavāra. Zat, zatlala vākashung mavaima. Iwui charana nawui pāngarā. Kha iwui pheichong mashimān ngasakma. Oh, iwui lākhon ringlui ngasā. Chap, chaplala kakhanang mavāra. Zat, ina zatlala vākashung mavaima. Iwui charana nawui pāngarā. Iwui charana nawui pāngarā. Ningshina. Kathā ningyāng mung do? Ringphānai. Aja hikathā atam hili, 31st TKS General Conference hili, duet competition li participate sāmikahai katongali ningkashi miluishit leiya. Kala nathumna hithāda yaruili ringphāngasakta nathumwui talent la showcase kasāwui vang ningshinai. Yaruina akhashi athum katongawui vang kaphā miluishitsei. Humble sālāk kahai platform la paiya, kha hikathā talent showcase sākhavaiwui vang hithāda khalei hi ringphālāka. Ara ishina hiwui competition wui result theingailāk eina leiserda leira. Kha result hi akhama declare sāminaoki kajina. Ishiwui hili leida khalei kazipkahai saikorawui vangva surprise akha leiluishit leiya. Movie screening, Meiphung Productions wui Khanaowa Shongza chi hiwui program hi kupngashida screening sāmira. Kala ticket holders bing katonga hiwuili apam khuimamanda leilakha ticket masingsālala apam chi rānkhuimimānpaira. Ithumna hiwui audience bingli, Meiphung Productions bingli katom khangai amount bing chi nathumna ngarānmimamānlaga. Ningshilāk haira, judges khanilila hikathā atam hili ningkashi phongshokngai leiya. Kala ani khaniwui result hi ngaraikhavai ithum sāmamānsei. Arui ngazin hiwui program hi kupsangpaikhavai closing prayer hi Diuleng Ruivā li atam mida leiya, a hi Zingtun Katamnao Longwui General Secretary na. Seihā sāsei. Mikumowui mirin atam singkhami kasā Avā Varivara, TKS wui ngayā arui atam hili lungchan laa competition haokaphok eina thuilaga kakup eina tangda chingri vare eina nawui lukhamashan alungli kupkasangwui vang ningkashi khami ningsoda Varivara, arui hili ningsoda ithum movie screening khuiluishitra, nawui lukhamashan sokhami chi ithum mi kachivali tāshungmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira. Yarui katongli ningshi phongshokda lei. Arui ishina short break akha khuilaga movie screening wui vang rānkhavai sāhaosa. Ningshilāk haira.